incwadi 2 Corinthians chapter 11 verse 4. 2 Corinthians chapter 11 verse 4. Kunye no 2 Peter chapter 2 verse 1. Bazalwane, make nifundise lento. Xa ndishumayela, ingakumbi ogogo aba, nabantwana abancinane, actually nabadala. Xa ndishumayela, kubalulekile uba uyibambe imessage, uba uthini umyalezo. Kudala ndiyiphinda-phinda le nto. Andithi xa ndishumayela 2 hours, angeke ndibe nee-messages ezininzi phaya. Kufanele ubambe uba yintoni kanye le endiyi-adresayo. So ubamba imessage, zonke ezinye izinto endizithethayo sukuba zinikeza wena izixhobo zokuba le message ndiyithethileyo wayivuma, xa kukho abantu abalwa nayo ukwazi ukuzisapota. So kubalulekile ukuba uyibambe itopic, kodwa nangaphezu kwetopic bamba umyalezo, because itopic ifrenywa ngohlobo oluthile lokubhalwa. So xa ngumzalwane subambe isihloko qha. Kungcono kuthiwe ulahle kwesihloko kodwa abusazi into ebithethwa ngayo, qha wangazi uba ibibekwe kanjani as a topic. Kungenjalo uba nileqa into eninzi nizoconfuseka. Xa ndishumayela jonga uba yintoni le ndizoyithetha. Umzekelo ndingathuma uZiya umyalezo othi, Ziya, ndicela uyondithengela ikepusi. Angomyalezo lo, ndiwugqibile umyalezo. Then itopic ingathini kapho? Ukuthengwa kwekepusi okanye how to buy a cap. Itopic leyo, kodwa ayingomyalezo. Umyalezo uthi mandenzeni, okanye what should I know, mandazi ntoni. Then ke uZiya xa sendithe makayothenga ikepusi, akandizuvele ndiphele lapho, sawuqhubeka noba ngo-10 minutes kule nto yale kepusi ke ngoku. Into yokuba makayoyithenga phi, uzokhwela ntoni, iphi imali, isize yeyiphi. Kodwa umyalezo ubusithini wena makuyothengwa ikepusi. So kubalulekile ukuba umyalezo, because ngoxa unokuvele uthi wena ngokuso uZiya anikwe umyalezo, awulibali umyalezo wekepusi, avele azi isize uba le nto iyothengwa phi, le nto angayaziyo. Azi uba ithengwa phi, imali yayo imali, isize yayo, afike pha isheli. Uyaphukuza apha uthi ndifuna usize 8 and imali yayo yi-2,000 rand. Bayabuza abantu intoni? Hayi andiyazi. Kusho ukuthi awuyibambanga imessage, uvele wabamba ezinto ozixhasayo. So funa xa undimamele, umamele eyona nto ndiyi-adresayo, then ke zonke ezinye izinto ziyongeza. Kuthiwa ke phaya kumaKorinte uPawulos unqanda abazalwane phaa abaphaphayo bezama ukuba right kodwa babe wrong umchakene. But apha eChristian Family noko ndingani credita ningcono, akufani. Uthi phaya uPawulos, kaloku nithakazelela nabani oza kuni anishumayeze. So kutsho ukuthi uPawulos unqanda abantu abaphaphela kwamshumayeli wake wakho. Uthi lo muntu ufika nishumayeze uKristu ongomnye, ongenguye lo ndamshumayelayo. Nize ninyamezele nabani oza nomoya ongenguye lo namnikwayo. Namkela neendaba ezinxamnye neendaba ezimnandi enazifumanayo. So uPawulos ubala into ezintathu pha, ukuba nina bazalwane ndinengxaki nani uba kwamshumayeli kangaba
apha ecaweni bambalwa abantu ndanqanda ke inoba banqande awuvele umuntu afote nomuntu ongazange andibone ndifota naye kube ngwasemzimvubu sothe nca kuye okanye kuba engwase-AFM sothe nca. Kukho abantu kaloku abadat naive uba xa ifika nje endaweni akafuni icawe right ufuna nje AFM nobinjani. So ke ngokuphaya uPawulose ubona ingxaki ezimbini esinazo. Abanye abantu bane poor judgment xa bebona umuntu abakwazi ukumbona umuntu orong. Abanye bane lack of judgment. Abanye abamjongi nokumjonga umuntu right. Sidezeziphi ingxaki azadressayo uPawulos, lack of judgment and poor judgment. Abaya babene poor judgment no ababene lack of judgment. Ndithi aba bazalwane bane lack of judgment, that is abamhloli kwakumhlola umuntu okanye bathi behlola bangachani. Ngokusuggesta kwalanto niveze nesizulu sivo habi laba osibama kasicisha nithule ndoni ndithi aba bazalwane babehlola baze bangachani okanye babengahloli kwauhlola. Uthi ngokuba uma kufika umuntu eshumayela omunye uJesu esingamshumayelanga noma namukela omunye umoya eningawamukelanga noma elinye ivangeli eningalamukelanga nikubekezelela kakhulu kubekezelela kakhulu, which means namkela kwamuntu ongumshumayeli. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So these people were lacking spiritual judgment. So ndifuna ke sithethe namhlanje ngetopic ethi so imessage seniyifumene ke ngoku imessage uba kukuba uhlole ngokomoya yonke into ebekwa phambi kwakho ungaphapheli umshumayelo ophatshelweyo. Kangaba imajority yabafundisi balapha eSouth Africa nabazalwane bayiphaphele kakhulu iNigeria neGhana. Ngiyakuthandwa kakhulu. And umfundisi othanda iNigeria neGhana yazi umbona njani? Uyathanda ukuthetha ngokuthakatha. Bayithanda into yokuthakatha abantu abathanda abashumayeli bapha. Because hamba nangokujonga nje umshumayeli bangomphi waseNigeria okanye eGhana. uPaul uba awuzufike ethetha ngokuphiliswa kwabantu nokukhutshwa kwamadimoni. Akulo calucalulo. Bakhona ba right phaya bakhona ba wrong. Nase South Africa bakhona ba right bakhona ba wrong. Kodwa uba icawe umfundiso hoye abantu belacala kuba ngathi icaweni yakhe kusesigodlweni segqirha. Kudilwa nengxaki zalapha emhlabeni. Ndithi ke ngoku mna into imessage yami namhlanje kukuba judge before you accept, judge before you receive. Phambi kokuba umamkele umuntu umhlole. Sithi ke ngoku phaya perception versus intentions in spiritual judgment. Yabona itopic kuba ibekwa ngeyayo indlela ke ngoku because kwi-topic sube ndifuna ukuphuhlisa into ethile. Sithi pha ngesixhosa imbonakalo le yo hayi uvesaza namazi uthini ngesingesi siqhathanisa bogogo indlela into ebonakala ngayo nenjongo is perception versus intention. Injongo imbonakalo kunye nenjongo. Yeah, I think ngara niwasho kanjalo. Imbonakalo kunye nenjongo. Okay, imbonakalo nto umbona. Masithi imbonakalo masingathi ukubona. Thank you. Imbonakalo ithelekiswa compared to yeah, right. Ithelekiswa nenjongo ekugwebeni ngokomoya. Imbonakalo
ithelekiswa nenjongo, iqhathaniswa. I think uthelekiswa ukuthi kwasisixhosa kakhulu, mayiqhathaniswe, siyekeni iyobande kakhulu lanto yini, mayiqhathaniswe. Khona into ongazi ukuqhathanisa. So masithi imbonakalo le iqhathaniswa nenjongo ekuhloleni ngokomoya, masingathi ukugweba, ekuhloleni ngokomoya. Uthi uPawulos, bazalwane baseKorinti, uverse 3, uthi uPawulos, ndiyoyika hleze nilahlekiswe njengoko uEve walahleka. Ndike ndibe nenhloni xa ndibona nifote nabanye abefundisi noba kwinkomfa yeRegion, ndithi hey madonna, kanti ndisenabazalwane abanje, ndisenabazalwane abanje. So before you accept sin, ufanele uzazi ubusengxakini, usengxakini of judging, unless uyakubiza yena umuntu uthi izofota naye. Bakhona befundise ungafanelanga nje uvane nabo, nifanele udibana ezulwini. Because so bona abantu bedlwengulwa, ubona abantu betsotswa ngabefundisi bedliswa inyoka, is because of lack of judgment and is because of poor judgment. Kungcono ukuthi ubuzama ukuhlola waphazama. Now kodwa ke ngosithi apha ekuhloleni iweakness esibanayo kukuba indlela abonakala ngayo umuntu asikwazi ukumbona uba umuntu uyakwazi ukubonakala kakuhle kanti ijongo yakhe imbi. Utsho kakuhle uYesu uthi khona abafundisi bobuxoki abazonxiba ntoni, ufele lwegusha kanti bazintoni ngaphakathi, they are ferocious wolves, bazingcuka. Kube sekubakho aba babonakala ngathi izingcuka kanti ngaphakathi bazigusha. So sithi akululanga ukubona ukohlula igusha, because there is a perception which versus intention. Uyakwazi umuntu abe ngathi igusha ngaphandle, abe ngathi ululamile kanti akangcole. Omnye abe ngathi ungcolile ngaphandle kanti akalungi. Ingakumba abantu bathuleyo. Abantu bathuleyo bonke bangathi izingelosi nabafana xa betshata bachata amantombazana athuleyo. Bacimba izawuthula napha emendweni. Because I think mchagele into ebangela uba abafana bachata amantombazana athuleyo nangathi anyabile, inoba ngenxaba umuntu oyindoda une instinct of protecting. Uyakuthanda umuntu oyindoda ukukhusela, akathanda ukuchata nenye indoda. So ngoxa ethetha kakhulu lo mfazi kuvele kube ngathi wrong, kanti luthuleyo umthakathi. Uyazi uba angathula umuntu athule ubone sosayiniswa i-divorce papers, athi lo athethayo kungafiki kwaphepha. Because when it comes to judgment, i-perception isoloko isiqhatha, imbonakalo seqhathwa yiyo. Kwamantombazana ngebefamba bayachatwa, akachatwa because abonakala ngathi akaphatheki. Kube kwamantombazana athuleyo angathi ayaphatheka, kanti inside yakhona uzawubona mhlawumbe nje ibingathethi kakhulu yenza le mhlawumbe phambi kugala ngamanzi ikubizela inkabi, kanti ethule nje kama nala verse ithi kungcono uhlala phezulu kwendlu kunomfazi othetha kakhulu. Inoba kutsho kwabanye abafazi kungcono umfazi othetha kunomfazi othuleyo. Into ezo uyadibana namanzi xele inyani, ulala kanjani nomfazi othule tu? Because lo mfazi othethayo xa konakele uyazi uba xa engathethanga kusho ukuthi akho nto. Lo othulayo uthula noba kukho into embi, uthula noba kukho into imbi, uyova ngamanzi. Befama kwena ulala usethuka. Khona umnye umama wake wacapha ecaweni. Kucaca uba indoda yakhe yethuka eyithi apha emehlweni. Ithi undenzani? Undenzani soyemka kodwa ngoku? Uthi caba indoda yamkokela uba lo mama angayithengela olanto kunoba abemjonga bulele enyanini. Athi umuntu xa elele ufuna ujonga ubulele nyani utha phezulu kwakhe. Kuthiwa avele yethuka indoda ngokwathi. Athi undenzani?
and la mama wefakaza apha ngene imkholelo wanguye lo nomjola. So ndizama ukuthi abantu abathuleyo bazalwane, they are perceived to be good people. Nabantu abathethayo, they are perceived to be bad people. Ndizothi ke mina namhlanje gqithani kwi-perception. Look deeper. Then umbuzo oqala ke sowuphendula, why do we judge in the first place? Why do we judge spiritually? Andithi ke abantu abathuleyo barongo bonke. Kodwa iBhayibhile kona engathi ayimlindelanga umzalwane othuleyo xa ndikujonga. Because uba ebelindelekile umzalwane othuleyo ngesingenayo uMatthew 18. uMatthew 18 nongwakuthula. So ngeke sikwazi umaccommodator umuntu othulayo anyamezele because uqhamuka sezikota sezi8 ezinto zoniwe. Mama ugaxi nimthi chwi. Kuyachisa phezulu khani nivulele ifena. Hayi ndizotshintsha yamle atha ibiphelele kanje. Ngoku ukuyokhulula phambi kwabantu fese benenhlono mama ngo. Amen. Mama yes. Bendicela ukubuza. Uthini umyalezo? Imbonakalo iqhathaniswa nenjongo. Kaba nabantu abazokubulala mos. Umuntu ozokudlisa ngene imbondlela akuthanda ngayo. Ya, soze umuntu ozokudlisa afike sejikise. Hey wena tata na ukudla. Uyakunake, you tata umfundisi bekunjani? You tata ndimasukhawulezele unxiba ijalimane elihle abachakazi bancinci. Unxiba ijalimane eli right kanti ipoison injani because perception can be deceiving. Yes, mama. Bendizothi tata. Njengoba uthetha ngoluhlobo ba uxakana nomuntu sele lapha. Inoba babebona babejaja njani abakudala njengoba umfana waye athumele ekhaya athi ndicela undijongele intombi endingayitshata. Mhlambi kaloku ngabona babejaja kakuhle aba because babesazi ba wena you will go beyond the looks. Bayazi ba wena xa umjongela lo mntana uzoyojonga into zakho umzi. Anti nentombazana kwakuthiwe iyahlaya yathanda ukuhlakula, iyagudula, ikhamanzi, itheni ikhuthele. So kwakujongwa i-traits but still I think babejonga more than that. More than that. Yeah. So that this ngona akusenziwa ngolo. Hayi ngokufuna ubaby qa. I-majority yezidenge but basekhona abantu abaright. But i-majority yezidenge izifunela nje ubaby. Wena ungangumuntu mhlawumbe abangabuza kuye. Hayi mina ngabuzwa kum. Kodwa xa intombi awuyazi kuyanyanzeleka kuba uthini. Hayi intombazana ngeke ndiyazi apha ecaweni. At least ndingamazi noma ngu-60% u-40 ke waziwa nguThixo. I think that's why kufanele xa uzotshata uthandaze. Le ndawo ithandazelwayo yile ye-intentions. Uba lo muntu ngoku akuvumayo ukutshata nawe, iinjongo zakhe zithini. Uvuma ukutshata nawe kuba efuna umzi. Okanye uvuma ukutshata nawe kuba kudala bembuza ubutshata nini. Uvuma ukutshata nawe. So that's where prayer comes in. Because xa uye wathandaza, though ke andifuni sithethe kakhulu ngomtshato because andifundisa abantu abatsha ngo. Xa uthandaze kakhulu uThixo uyakwazi uba enze lo muntu ayincongole lento kuzofuneka ubuyazi isenhliziyweni. Mama babi. Khona umuntu othi in a person there's a talking person and there's a noisy person. Hayi mina ngcono abe noisy so that I express ilantsika. Ayinothi indoda ikexezile lapha ufika baby ndiva kuthiwa ukexezile ngapha. Ngoku lento yokexeza sithanda sami ayifuneki. I think umuntu mabe expressive. Ya uba ukhala ukududuma adudume ukwenzela uba wena ubaleke ududunyelwa ngokuyeke into zisileyo. Uyabona ngoxa uvele wazi uba ngali liza ududuma xa ndenzele ngeke uyenze. Ya. Xa yonke imihla soloko likhwetsha
hayi xa lisokola ikhwetsha and into eyenzekayo umfazi okhwazayo uyamoyika then xa umoyika yenze kube mnandi apha ekhaya because awuzuzenze izinto uyabona abafazi bale bala kusebenza amadoda baqeqezele senza konke ukusa oku besonqeni uba kuzothiwa ndiyakhwaza andithi nawe isenzo sakho sikhwazile ke ngoma angakhwazini sesidima sokusa indoda efuna isidima mayenze okuhle izohlonitshwa ya niyavuma amadoda ngicake umama uchagi kaloku ingathi for me angazi expressa so that umazi uba ebekuyiphi level into engafunekiyo i-abuse and ke ngoku if umfazi uyaku-abuse ngokukhwaza kwakhe makungabi nguwe oyigqibayo loo nto qale uye komnye umuntu uzochaza uba yintoni le uyibiza ngoba i-abuse because if there's a reason for ukukhwaza akuyo-abuse you just got what you deserve nikumcakeni Talkative, why you don't? ebesithi kukhona umahluko between talking and shouting ndithi ke mna makashawuthe if isimo sifuna i-shouting athethe xa isimo sifuna ukuthetha kaloku uthixo nje benze ilizwi lakwazi ukuphakama inobekho injongo wena xa ufuna ilizwi lihlale phansi unayo indlela oluhlalisa phansi nithetha abantu abakwethu ngeke sikwazi uba abafazi ukubenza bangakhwazi abafazi ngeke bakwazi ukwenza amadoda angakhwazi you can do that because okokuqala if wenza right umuntu angakuhlonipha ngeke afana khwazi noba uye waphazama kakanye but I think uxhoma kwi-density or kwisisindo not i-density kwisisindo sento angeke ukuthi ukexezile lapha kuthiwe sithandwa sami ekhwetshube sithandwa sami lento ndivile ukuthi ukexezile tana hayi babi uthini vathi ukexezile tana ake siyeke abantu baphila mna umtshato ingathi ziya ude wabhednishwa kakhulu man ugcwele a lot of izinto ezingekho human ngokukhule ukhwazelwa konxa urong xa uzofika emfazini ngofuna athule uyazazi ba wena ukuze umama wakho aye kukukhwazela waye ukwenza into ezirong kodwa ngumfazi makathule kona usileyo uba uyindoda efuna ukuhlonitshwa yiba honorable nawe if you want to be honored ubufuna ukuba trusted be trustworthy undlale ngabantu abantu lapha wena mfazi sebenzisela izwi unalo ngalo mini Person talking no person noisy can it not be just in general besides xa kukho ingxabano hayi andiqondi uba unoyizi lo babi wencoko sidla kumhoya unoyizi esingamfuniyo xa kulungisa izinto I think- otherwise the person may mean that Oh, okay, because benzothi, because abantu abathuleyo bakhona in terms of being noisy. Ngaba kuthiwa they are not exempted in terms of Matthew 18 because if umntu udetermine uba Matthew 18 lilizwi likaThixo noba ungumuntu ongxolayo noba ungumuntu othuleyo befanele ba it does not depend ku temperament yabo ukuze bamenze. So I was thinking uba utsho uba abantu xa bethule kodwa they should be talking then ke ngokukho abantu babhabli ke aba bahleli benconywa xa kuthethwa ngabathulayo bebabi ngelo xesha bona kona make sithana la kuba bubble besingafana ba si bubble to a certain extent yeah but iyevakala ipoint yakho babi ukuthi noba udange bebubble kodwa thithi ukuthi thula noba konake uMatthew 18 iprinciple ayo temperament so sithi ke bendikuleke yabafazi abagenqezayo indoda engafuna ukugenqezelwa umfazi mayenze okuhle izonconywa uyabona ngo lo mfazi okhwaza ubangakhwaza xa kuncoma nto ungavuya ngathi hayi mfazi shout it to the mountains so kutheni ke sefanele avele abelulwa okay why do we judge why do we have to judge kutheni bazalwana ufuna singabi ngosibhuzengana basiqa sifunda ivesi yesibini ivesi yokuqala sithe ithini ithi nina xa nibona umuntu oshumayela uYesu noba ngomnye uYesu niyamamkela
xa eza nomoya noba anguye umoya lo niyamamkela lo mntu, noba ushumayela enye ivangeli nina lo mntu niyamamkela. Then masiye ke ngoku 2 Peter naye oncedisayo. Uthi kwaSirayeli babekho abashumayeli abaxokayo, ngokunjalo ke naphakathi kwenu baza kubakho abafundisa ubuxoki. Yabona, it's a fact. Bazoba khona abafundisa ubuxoki. Kusho ukuthi mchakela, xa kukho into oyifundiswayo, you don't look at i-perception ubifundiswa kanjani, ujonga ubuyona into le. Kuthiwa bofundisa ubuxoki bona baza kunyebelezisa imfundiso ezidala intshabalalo. Zonyebeleza imfundiso baya kuphika nkqu nenkosi le ebasindisileyo, baze ngokwenje njalo bazibizele intshabalalo ekhawulezayo. Ukuthini uphika inkosi? Ukuphika inkosi kukushumayela istatements ezinxamnye ne-beliefs ne-values zikaYesu. That's why ndidla ukuthi ziya, once umfundisi wakushumayeza uba kufuneka utyebile, uyiphikile inkosi yethu, because zange isixelele loo nto. Once umfundisi wakuxelela zonke ii-promises zalapha emhlabeni, so yazibonela uba wena andingendawo ke apha, because mna andinguye umSirayeli one-earthly kingdom. So umyalezo wethu bantu baseyingolweni uthi, hlola, judge, qhathanisa imbonakalo ne-intentions. And uyazi ba sometimes umshumayeli ndike ndibone uba lo mshumayeli ushumayelela uba sibeke imali ezinyaweni, and veni isenyani sensho ukuba nixubene ke naba sesiyefe. Kaba mhlandoze ndibona uSimali pha, into enivumelekileyo ukuyisa kuguquka, nivumele ukuya kwi-altar calls. I don't have a problem na kwi-region. Kaba xa uye kwi-altar call kwi-region andide ndikubuze nokubuza, kodwa uba ndawubona uyobeka imali pha uzondixela uba uyibekelani. Because abashumayeli xa befuna nibeka imali baphindaphinda into enye, baphindaphinda into enye, ayesenyuka kuphakama abantu bashalo, then kube sekuyobeka imali. Okanye uzokuthembisa into ezokwehlela enhle, then you tap into the anointing and all that. Sithi ke aba bantu babonakalisa ingathi uzobhenefitha kanti bayakulahlekisa. uYesu imbonakalo yakhe wayengabonakali njengomsindisi, wayengabonakali njengomesiya. That's why bambulalayo nango, because wayengekho good kwi-perception, because wayengazidayisi uYesu. Then ndike ndawushumayela kwenye indawo sino, umfundisi wakhona xa ngigqiba ukushumayela wathi ndibhidekile. Anibhidekanga nina? Kwacaba abantu ababhidekanga. Wathi hayi niyadlala, nibhidekile nani. Ungale mina nishumayela ngentshumayelo ye-repentance. Andithi xa ushumayela ye-repentance, la ntshumayelo iyakukhondema ingathi akwakholwa, because iveza your old mindset against the expected mindset. So ngoku ingathi ngole ntshumayelo yami ihlaba kwanto, ayizifuni ingoma ezithile, ayizifuni into ezithile, sifuni because xa urepentile mosifuna ungabi into ethile, ube into ethile. Hayi ndibhidekile. Kaba ndikade ndiyifumana ngemali yokuya phaya, kwathi izolandela. So ngangcono ubumamele umhlekazi abuyisa imali yami. At least bazalwane, mna andinamsebenzi nemali, kodwa le ndiye ngayo ingathi ungandinika mchakela, because andibhajethele ezicaweni manje shumayela kuzo. So uba ungandinika nje leyo kuye, andinamsebenzi nedrink. Uba ndiye nge-2000 cela 2000 undinike, because bendingayifakanga loo 2000 kwibudget. Kangangoba ngoku xa ndimenywa ndizobathumela kubabi, ndizoba ne-official ifakwe ngondisayayo. Kangaba wandibuza uba ithini data ndinikwa loo nto xa sendilapho kanti ndisifaka engxakini. So ngoku kufanele ifunwe phaa kubabi, ndizothumela kubabi ngoku andiphenduli kwanto babi. Ngakena. Amen tata. Yes. Amen tata, nami ndibhidekile. But lo mubhido tata
Lungcono. nawe ubhidekile. Ekuthini tata umuntu oxokayo nongaziyo sizobona kanjani khona apha because omunye behlele ucinga bayini unyanisile kanti befundiswe lo awoqala bexokile. So lo ke ngokuyena ucingela uba wenza kakuhle kanti akuyonyani. Sentsho Kutsho ukuthi abantu wena Mchagele baphethe ipoison bobabini qha omnyaka yazi ba ipoison. So ungayidla ke eyalo okudlise engayazi ba yiyo. Because kaloku xa ipoison uyinikwe innocently ingaziwa uba ipoison naxa uyinikwe intentionally is equally dangerous. That's why xa ungumfundi xa ungumzalwane Mchagele funa babe mbalwa abefundisi aba around you. But athengena angene nzima kwiqela labafundisi bakho. Khona la vesi ke ethi abantu bayozifunela befundisi anditsho loo nto mna because abaya kuthiwa bayozifunela abefundisi ngokwe-desires zabo. Kanti apha ndithi mna uzozifunela abefundisi ngokwe-discernment, ngokwentando kaThixo. So Zambuli Mchagele ngeke siyazi uba singayithini. Kodwa into ebalulekileyo ngoku uba nje ushumayela into wrong, whether intentionally or unintentionally siyazisusa kuye in terms of closeness. Kuba unyanisile nyani abanye bayithetha lento kuba bengekayi iBible College bengekazivi izinto ezithile. But either way ipoison whether umuntu uyalazi igama elibhalwe ngaphandle noba akalazi. njengoba tata nakwelike uyixhasa nje pha xa ibethelela uYesu. Mostly aba abantu babembethelela ngokwam andikayi ke ndiye ndibelieve ukuthi bona babecinga babenza into right. Abambalwa abazilitazi bona babeyazi lenyaniso kuba ukhona xa sebembethelela othi ngenene lona bekungunyana kaThixo. That means izofika ngosebethelelwa lesebebona ezazini bayi man angathi nginyani lento le bekungunyana kaThixo la inguye lo muntu besicinga uwrong. Hayi ke ndiyavumelana nawe because no nansi kuyayitsho lento uyitsho uPetros if I'm not mistaken kwizenzo chapter 2 ukuba amaJuda la ayesazi amnikela kwaba bangaziyo babambulala. So ndingavumelana nawe uba bakhona ke nyana abantu abambulalayo bengazi. But ngeliya xesha wengabikho umoya ingcwele. Kule mihla yangoku awulahlekiseki kwangoko because umoya ingcwele uyaxela uba yiyo lanto. Qha wena lo muntu vele uthanda iappearance, uthande nedimina yakhe, uthande neapproach yakhe, uyazi ufriendly kanjani, and abona befundisi abazalwane who fall victims to ngabefundisi bangathi ba friendly, ba loving because abanye babo la loving une selfish intentions. But perception kubonaka ngathi kuthandwa wena apha. That's why you'll find ukuthi abanye bazokuthembisa ngementions ozoba nazo kanti bafuna uthatha le mali. Omnye akubhalele abhale nencwadi athi 1000 ways to be rich abese kuthengisela lo ncwadi wena uchike nencwadi ekuxelelayo yena abese eba rich ngala ncwadi. So uPaul bengathi uyaxhaswa uyathandwa apha wenziwa rich kanti uyayuzwa. So ndizama ukuthi ke ngexesha lakudala kodwa ngexesha langoku abantu abalahlekisekayo balahlekiseka because of their selfishness. Abantu bangoku Mchagele balandela umfundisi ofezekisa iminqweno yabo. They follow pastors according to their own personal desires. So that's where the problem is. That's why ke thina siphila kweli xesha kangaba kude kubekho ivesi Mchagele ethi noThixo uzobayeka abanikele kumoya olahlekiso. Uzit Thessalonians. Uyabona ngo uthi uThixo uyandingqinela lapho. Ivesi iyandingqinela uba ngeke ulahlekiseke kule mihla. Into ebangela uba ulahlekiseke uThixo ukunqanda ncame abone mama vele myeke ke alahlekiswe. Should be kangaba ithi bazoyekwa balahlekiswe kuba khange bayithande inyaniso. Uyabona ngimost you avoid bayayazi inyaniso. Kodwa bayishiya beyazi kuba befuna ntoni intando yabo. Then noThixo ngokuya kuye uthi kude kuthiwe he will let them believe a lie. Kamba ePretoria Showgrounds kwakugcwala pha. Kugcwala abazalwane bezicawa kuthiwa zezikamoya because abantu becawa zikamoya bahle becimela kokho. Khoveze babi 2:11
2 Thessalonians chapter 2 singaqala mhlawumbe uverse 10 sive mcagelo uba kuthiwa phaya uThixo ude abayeka abantu bambalahlekiseke. Uyabona abantu fika behamba kubathandazeli nanjalo njalo bethenga amanzi bethenga ii-oils kutsho noThixo ubayekile. Kuthiwa kuzobakho zonke inhlobo zantoni zolahlekiso ezinokwenziwa bububi kwabo baya kuchabalala baya kwantshabalala. Uthi ewe baya kuchabalala kuba kaloku bona abalwamkelanga uthando lukaKristu nenyaniso yakhe. So kukho abantu abatshincwa inyaniso yakhe njengoba umzekelo bendithetha ngezithembiso zethu phaba kokubuya kwaYesu kukuhlala noThixo njalo kukuthini ukuthi abayifuni kwaloo nto. Kuthiwa kuba bengayifunanga inyaniso yakhe ukuze basindiswe kuyoba khona olahlekiso. Next verse 11. Ngoko ke uThixo ubayekele ngolahlekiso olusebenza kubo ukuze bamkele ubuxoki. So that's why ngithi kule mihla sikuyo awukwazi ukulahlekiswa. Umoya ingcwele uyatsho uba ayikho lento yenzayo. Umuntu uqina ngabomu kuba sesithi kudala ndacawa kule cawe ngakumbi ogogo. Ogogo bayonqena ukuyojoyina icawe entsha. Kuba bavele bathi yo ndive ndiyoqala abantu abatsha and uba ungugogo njalo uThixo uzokuyekela kulahlekiso uyongena esihogweni necawe yakho because xa ungumuntu xa uyibona uba ndiyibonile inyaniso yishiye lo cawe. Noba umfundisi uyamthanda noba une-friends kulo cawe uba ngaba uyifumene inyaniso yishiye lo cawe. Into eyenzekayo ke abantu abaninzi once bafumana inyaniso uvele azi uba uzoyocawa phaa kwezinto zonkonzo zonke ukwenzela uba le nto ithi makaphume kule cawe ayilalise. Zivene nivile uba ndithi ulahlekiso uThixo uzongakunqandi because ukunqanda wakuncama ade akuyeke ube namabhongo ngale cawe yolahlekiso ube namabhongo ngumprofeti olahlekisayo and uphawula uba imajority yabantu bamkela ulahlekiso because uba ngathi uaccommodative uba ngathi akekho denominational. Ngene bava abantu bathi sukhayisa ngecawa cawa kuyo oSathana koSathana. Xa ungumzalwane emchagele napha emsebenzini uyatsho ndingutata uthi chagi ndisindisiwe ndicawa eApostolic Faith Mission eChristian Family Assembly because it matters ukuba ufunda kwesiphi isikolo. Onovela ndiyafunda qha akubalekanga uba ndifunda phi. Anti isikolo sonke sine exam center so nawe ufuna kwazi uba uphuma kweyiphi cawe. Masike siyeni ke ngokukhawuleza. Why do we judge? Number one, we judge in order to fellowship. Why do we judge? Funeka sigwebelani ukuze sikwazi ukuzibandakanya nalo muntu. Is it 1 John chapter 1 verse 3? Uthi uYohane wokuqala chapter yokuqala verse 3 uthi sinishumayeza ezindaba zilungileyo ukuze nibe nobudlelwane nathi. So umuntu xa kushumayeza ukushumayezela uba ube ne-fellowship naye. Kufanele ke ngokujonge le nto ishunyayelwa ngulo muntu uba ndingafellowshipa nalo muntu nani sinixelela ngesimbonileyo sathetha naye khona ukuze nani nibuxhamle nathi ubudlelwane esinabo kunye noyise nonyana wakhe. Nixhamle ntoni? Ubudlelwane. Verse ngesi uthi so that you may have fellowship with us. So xa ungumzalwane sugida nabo bonke abantu bazibona abazibiza ngabazalwane bahlole phambi kokuba ubajoyine. Uthi we proclaim to you what we ourselves have actually seen and heard so that you may have fellowship with us. We preach to you so that you may have fellowship with us. Abe selesisho John said our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ. Kodwa ma Christian family ningaphakameli ezinye icawe awunto ndichilo leyo. Nivele?
lento le judgment yethu umchagela ayinanto yakwenza noba icawe sezilalini nokuba icawe ne-buildings ezimbi noba le cawe inomfundisi ongena moto ayiyo lonto sijaja intoni imfundiso. Now, why do we judge? We judge in order to fellowship. Number 2, we judge in order to receive the person. Umuntu ufuna simhlole ukuze sigqiba singamamkelana noma cha. Fanele sigwebe ngokomoya ukuze sibone uba singamamkelana as a friend. Singamamkela as umshumayeli. Singamamkela as umzalwane. Masimhlole. Sanohambe nitshona phansi kwamakhwapha abo bonke abefundisi abangama celebrity. Sivene. Nam sanofota naye kuba ndifote naye because ngenze ubundibizile. Ke ngoku mna ndabe ndizazi uba noko ndizama ukumwina. So sufota nomuntu endifote naye qala undibuze uba nje bufote naye singafotana naye simamkele nake thina. So akabantu ke libona nasikeni abazalwane xa kuyiwe emsebenzini ufika uyafika ke lo msebenzi uqeshwe utsho onemande yemalanga yuphaya thina sindiswe siyi5 ikhona ingqondo apha ngale mina ufika ngayo umchakala sosazi abantu abasindiswe bani bangaphi kusho ukuthi xa unjalo une-poor judgment or no judgment at all. Xa ufika endaweni ufike uthi ndifike phaya kuthiwa abantu abasindisiweyo bayi4 mna ndingowesihlanu kodwa ke time will tell ndiyawubona ngokuhamba kwexesha uba ngabapha abasindisiweyo kodwa xa ndifika kuthiwe because bayi5 because into yenzekayo aba bantu abazokuthengisa because uzofika uthi wena nebahlanu nanisindisiweyo kanti nguwe wedwa qha usindisiweyo phaya abanye bayatsho babasindisiwe. So you should make sure that you don't have poor judgment. You don't just accept anyone. You don't just accept any teaching. Ukuze wamkele uqale ugwebe uqale uhlole mamgaxi. So vele fika abantu becula unoyana emngcwabeni vele uba nawe sofika uyabuza ba noyana. Yane ezibheke uzibeke ebingalazivakali kahle. So sithi ke why do we judge? We judge in order to fellowship. Ukuze sikwazi uba side sidlelane naye lo muntu. Okwesibini we judge in order to accept. Thuleleni bazi no Dumosi. We judge in order to accept. Nosizo TikTok. Number 3, we judge in order to believe. Kaloba zalwane into ukuze siyikholwe masiqale siyihlole. Abantu abaninzi ngoku bakhubekile kuThixo because bamamela izithembiso ezashiwo ngabashumayeli basho bazikholwa. Ngoku kudala elindile ke ngoku akuyidenzeke kwayona lento because they didn't judge. So we judge in order to uthulele nomama sesigulane. We judge in order yima engalifuna kuvulwe izifans abantu abaninzi imilomo yabo inendawo ezimhlophe not emacaleni. Number 4, we judge in order to follow and promote. We judge in order to follow and promote. Funeka senze umzekelo ke ngonase ngomfundisi. Kusho ukuthi before fellowship nomfundisi qala umjonge kuqala. Before umamkele ukuba uzoba sempilweni yakho qala umhlole. Before uyikholwe into ayichoyo qala umhlole. Before umlandele uthi umpromote uthi makumenywe yena emsebenzini wakho. Ante emsebenzini kuyenzeka
kuthiwe kuzofuneka isithethi suvele uphakamise noba sesiphi isithethi khona omnye umfo apha odume egqithi abave bemthanda abantu andive ndixakiwe ke mna bafunane phaa kuye but ke shema ndikaboni nimpromota nina kangaba nam ndike ndithinqa ngamanye amaxesha uba emadoda ndide ndibe nomunyu lo mntu wamenywa kangaka ma eish wamenywa kangaka ndiyiva uba ndinekhwele qho xa ndibona ipost ndiyabona nje uba yinunu le washo lo ndiyazibonela uba bameme inunu qha into eyenzekayo ngoku abantu bafuna umuntu ozotsala ii-crowds esizothi xa simmemile kuze nomakhelwane so we no longer judge spiritually because sifuna umuntu ozisa abantu ndathi kaloku bazala iintlobo zentshumayelo enye intshumayelo i-dangerous enye intshumayelo ayikho then enye intshumayelo i-right ukhona umuntu oyombona uba le ntshumayelo ayishumayelayo inobungozi omnye umbona uba akho kwantshumayelo kule nto bekuchithwa nje ixesha because uzincokolela nje ii-philosophies kaloku uze kuthiwe yintshumayelo kufanele kube kufakwa ingqondo kaYesu ebantwini then siyibiza ngoba yintshumayelo other than that izoba incoko and ukuze uyibone uba yintshumayelo fanele ilwe nale ndlela ubucinga ngayo uva uba ingqondweni ayingeni le nto itshoyo then masiye ke ngokunumber 2 what do we judge zintoni emasizijaje imani ke ngizondibetha ke nina Sunday school ndifuna nitsho why do we kutheni kufanele sijaje kuqala why do we have to judge isixhosa sho kakubi kutheni kufanele sigwebe before kutheni kufanele sihlole kuqala ngokwakwamoya sihlola ukuze sikwazi uba sihlanganyele nalo muntu sifellowship sihlola ukuze lo muntu sikwazi ukumamkela and niyaphawula uba most yabazalwane umuntu empilweni zabo abamamkeli kuba bemhlolile bamamkela ngenxa ye-benefits umuntu ubukwakukhweza emotweni okanye wakuthengela imoto okanye wakuthengela i-top nasebefundisini futhi bakhona umuntu kwakuthengela isuti awusafuna ukuhlola okanye akuncome kangaba ndiyacinga abanye apha ecaweni nenhlobo ithanda ukunconywa inoba ihamba nzima andinaxesha la kuncoma ncam ingxaka loo ndixakekile andinalo mnixesha loba ndikuncoma ndithi umile kakuhle because andiboni umuntu umilileyo umile kakuhle iyakufanela lelokhwe iyakufanela inwele iyakufanela andinaxesha yaloo nto so uyophawula ngowena uthe nca kulwakuncomayo awuhloli kwa ukuhlola sithi ke what should we judge zinto lezizigwebayo ke zona uyazi nje basizibala izinto babi ndizove ndiphawula uba anizuzijaja kwanina you are not going to judge these things the first thing that we judge is the genuine gospel we have to judge the gospel genuinity of the gospel ngabe bizwa kanjani genuine gospel sijaja ntoni kuqala ivangeli engungqo once waphakama umuntu kwathi uzoshumayela usengxakini kuthi phambi kokuba sifellowship naye ngenxa yale vangeli yakhe soqala sijaje we have to judge first and then before we receive we have to judge before we promote we have to judge and so forth umchagelo uyathetha pha ingxaki ukhaba online amabutho ayithanda ivoice kamchagela amabutho andiyazi tata noba ke ile ndlela yam netata bendizothi mna tata why singasebenzisi u-examine instead of ukujaja oku siku-examine ujaji ndimthanda ngoba nguyena kuthiwa do not judge ndimfunele nje lo gama ndizophikisa into ethi we have to judge otherwise kona u-examine uright nyani qha u-examine ngoku ushiya abantu bathi don't judge ingathi base-right kangangoba ndiphawula umchakelo uncedile usosondixelele lona uyabona uba ungafunda i-most yentshumayelo zikaYesu
usoloke lumkisa about judging uye kuPaulos about judging, nangu no Peter is about judging, uya kwi-Revelations about judging, because into embi kakhulu yi-deception more than ubuhedeni, because i-deception, ulahlekiso lusabantu abaninzi esihogweni kunobuhedeni itself. Uyabona ngoicawe zigcwele ndithi nezirong icawe zinjani, zigcwele abantu abanjani aba-deceived. That's why ndifuna ujudge lo. We judge the genuine gospel. Yeah, masithi the genuineness of the gospel. Yes, ingavele sithi ingathi ngwasiyifuni le, right? We judge the genuineness or the purity of the gospel. Ivangeli eshunyayelwa sanuhle nithi amen noba uba ke umuntu uyadlala lanto yomdlalo ke andinandaba nayo lithi hothana amen, ningamtsho ku amen eze baqhubeke eshumayela singale sibe odd. Genuineness or purity of the gospel kusho ukuthi into mawuyijudge xa umamele mamnansi mamugaxi ubumshumayelo yashumayela ubhala inotes, usobe ubhale inotes uqhathanise nengqondo kaYesu. Ungaqhathanisi nemfundiso ncam, funeka kwimfundiso zikaYesu ufumane ingqondo yakhe ukuze ubone uba ebengayitsho nalento uYesu, uvela ukhawuleze uyibone uba ebengeke ayitsho lento uYesu. Umzekelo ngoku uYesu wake wayitsho into yoba ake ungena apha endlini ugula uphinde ugula, zange kayitsho loo nto uYesu. uYesu uyabazi abantu bangangena abaphambi begula. Ubuya Phawula nango uYesu xa ephilisa bawuqhamza ubefika aphilisa umuntu othile. Niyakhumbula efika echibini lase Bethsaida noba iBethesda, Bethsaida no Bethesda. Niyakhumbula kwela chibi kwakhona indoda eyathanda namntu othi xa amanzi egxojagxojiwe andiphilisa, andithi kuthiwa kwahlala abantu abaninzi pha. Waphilisa abangaphi Yesu? Waphilisa laa ndoda qha watsho wazihambela. So uYesu wayengenayo le nto yalamabhongo okuba ndingumphilisi ndiyintoni. So once waphawula uba abantu baphaphele ukuphila bathi nje ubuye ulacawe uzophila, so yazi uba ayo gospel leyo, uqhathana nje banithembisana. Number 2, we judge false believers. Yeah, false believers over right. Xa umuntu esithi ndiyakholwa asivele sithi thina uyakholwa. Siqale sihlole qala uba ukholwa nyani na. Yazi khona ngondishumayele kangaka ndathi nabila. Ndizawuva imihlola apha kuni. Nibala abantu pha emisebenzini enithi basindisiwe nini. Kanti sithi uba uke wathi usindisiwe, okokuqala nje indlela yokumhlola kuba uvela umbuzo bucawaphi, because icawe acawa kuyo iyakuxelela uba akho kwakholwa. Then number, ubuze nomfundisi wakhe, because uba uhlole umfundisi kuyoba lulu uwabona amakholwa, because ikholo lenyana lihlale kumfundisi orongo. Number 3, false spirits. False believers ke upha ku Matthew ne 7:21. Matthew 7:21 usicacele mosiba singabo bonke abathi Nkosi abayabungena ebukumani. Then false spirits. 1 John chapter 4 verse 1 babikho jonge kuthiwa hlolani imimoya. Into eyenzekayo abazalwane becawe zikamoya, uba ke kwathiwa kukho umoya, ingakumba ke wakhala ikeyboard kule mihla, umoya wangoku awusekonzima kuwo. Imodulation. 1 John chapter 4 verse 1, mvezeni abantu abam. Nindivile uba ndithe singabhekeli phansi icawe, singazi undermine icawe, kodwa xa kuthiwa awukho public njengam kanje, mna ngwanti ndi public and ndingumfundisi, uba ndingabiza igama lecawe
ndingadiscipline. Kodwa xa uthiwa nihleli nobabini umxelele uba le cawe yakho ayikho right. Niyayoyika uyitsho loo nto? Ngubani okaxelela umuntu uba icawe yakhe rongo? Ngokuthi uSini uyabaxelela, noSilia uyabaxelela, noZiya nibaxelele uba hayi icawe yakho irongo. Zikhona ezicawe zivele zarongo nyani. Ngaba ndancokola nomfundo ngenye imini ndibuza into ethile pha ndacingela uba kuzoncedisa ke. Anti imfundo yandithola. Okhumbule mhlawumbe ndakubuza into ethile pha i-conversation ethi yabande eyam nawe we uba uqhamuzi uyayikhumbula uba kufuneka ulungisa into ethile phaya. Icawe xa irongo mxelele umuntu into endibetha mna kuba ndisepulpiti ngoku. Not only yima ke xa ke ngoku le cawe izibiza ngoba yi-AFM niyakwazi ubaxelela xa irongo. And xa uthi irongo akunyanzelekanga uba yithe yakho irayithi iye gqithwa eyakho. Fanele uthi irongo ngokuqhathanisa nezibhalo, ngokuqhathanisa nemfundiso. Umzekelo ngo uba khona umuntu onixelela uba icaweni yakhe kushunyelwa 15 minutes, icacile mandimxelele. Uba mfowethu icawe eshumayela 15 minutes irongo ngaphandle koba yi-occasion ethile, nditsho kwi-normal Sunday service 15 minutes. Abe sekubuza ukuba why usithi rongo, uyamxelela uba hayi kaloku uMatthew 28, uMatthew 28 verse 19 uthi and 20, hambani nizenza abafundi zonke inhlanga nibafundise. Ube sosithi ke ngoku ndicela ke mntakwethu siyojonga uba uYesu wayebafundisa ixesha elingakanani on average. Siyojonga uPawulos wayebafundisa ixesha elingakanani on average. Niyakhumbula mhla wayezohamba uPawulos wabafundisa ukusukela emalanga wade kwayosa, which means icawe efundisa ixesha elifutshane ayiyo cawe eright kakhulu, but ke ngoku i-perception ithi icawe njani le, icawe eright. But xa unokujonga ii-intentions zalo mntu ashumayela elixesha lingaka kukonwabisa abantu abaningi into abayifunayo, because ayifanelanga icawe iphathe abazalwane ngendlela abafuna ukuphathwa ngayo when it comes to ukufundiswa. Nabantu besikolo mos barhalela ukuphuma ngoba babesangena eclass esikolweni andithi. Ngobani ababemandela xa kunetha, omisi bakudala bengatishi xa kunetha. Kwakuba kubi iqhamze xa kunetha. Kumandi umisi uvela athi unitisha i-NS or general science. Air is something that occupies space and has sisayenza namhlanje loo nto. Athini umisi again. Air is something that occupies space. Kuyanetha ke ngaloo mini. Athini again. Athe suka bequbuda. Seniyaziqhubela ke nina. Nidlale xa kunetha nje ngokusaziwa. So abantwana besikolo nabazalwane abohlukanga kakhulu xa sezwa apha emfundisweni. Nabazalwane abakufuna ukufundiswa ngalandlela nabantwana bangafuna ukufundiswa. Abazalwane bamthanda umshumayeli we-10 minutes, 15 minutes, ingawumbi xa nguwe 45 minutes. Kuthiwa yithina asihlale impela kwethu icawe. Ndifuna eyesilungu. Kuthiwa icawe yethu mabe yesilungu, eyethu njengena ngo-9 ngo-11. Siphumile. Enye icawe uPaul ba irongo kuba kuculwa i-hour yonke. Kwenziwa nayo uthiwa kuprofete ezanto zakhona. Hey, akho sicaphuza njengalanto oziya. Yabona izanto ngathi kuba semoyeni, kone izanto singathi kwasemuntu oshi nonto zonke ezazinto, but singaba undermine abantu. But mina ngicingela uba umoya ingcwele fanele enze uthande izibhalo ezingcwele. Lo moya oyingcwele owenza ungazithanda izibhalo ezingcwele angomoya oyingcwele lo. Kumoya nje ka Dr. Khumalo wase stadium. So ke uyamxelela mfowethu kushunywa ixesha elinganani? Yo, hayi kuyadlalwa apha. Then xa isithi because kaloku i-reference yethu should be Jesus. I-reference yethu should be Paul. Then nomfundisi ofike eshumayela ngempiliso. Kude kuphele 30 minutes. uYesu washumayela ngempiliso, zange ashumayele ngempiliso uYesu.
uYesu into awayenza wayishumayela ntoni? Ivangeli, wayishumayela izibhalo abesele ethandazela abantu baphile. No Petros siyababona naba bephilisa indoda egeyithini. Siyabona. So i-reference yethu should be scriptural. Icawe right makube icawe eqhuba ubucawe njengoYesu. Ingabi icawe that is perceived to be right. Kanti i-intentions is to give people what they want so that they can remain. Kabe ndiyakhumbula lapha ecawe kwagcwala. Kwakugcwala ungabikho parking apha niyakhumbula kufuneka oqhamza bazokhupha umuntu othile adedele othile. But ke ngoku apha ecaweni ndenza sure not that I'm the best, I'm trying ukuba ndibe among abefundisi aba serious nabazama ukuba njengoYesu. I don't give you what you want. And into endiyiphawuleyo bonke abantu abanomoya ingcwele lento bebengayifuni kutsho bayifuni. Because umoya ingcwele uyayingqina uba yeyona nto befamba yenziwe. So that's why nsithi ke ngoku most of the churches they give people what they want kube sekugcwala crowds because those crowds zifumana what they want and they perceive the church as being the good one without looking at the intentions. Whether this pastor intentions zakhe kusisezulwini kusifanisa noYesu okanye kuba sigcwala lapha sikhuphe sikhokho kweshumi yini. Yes. Khona othi enye colleague yam ibuzile why singajoin ezizabo iAFM lento sineyethu simbalwa. Ndathi ingxaki azifani ezicawe kwezininzi kuyadlalwa. Oko uthukile ke ngoku ukuba Yeah, kuyadansa khona nto ungathi ngumoya. Yiyo into ebagqiba kakhulu. Yabona ikhona icawe othi usangena pha xa ungubhabha ikuqhathi perception. Ida yabona aba basemoyeni straight. Ingakumbi xa ezotshintsha apha efacing. Hallelujah. Jesus. Uba uke wenza isiphithiphithi i-outlook imbonakalo yabazalwane ngathi basemoyeni ubuke waphola awubingathi usemoyeni. Ngenxaba abantu uyabona lento kamoya ingcwele uba ungake uyoyijonga kwincwadi yezenzo nokusebenza kwamoya ingcwele nabazalwane ibingekho lento yokufinga intshi andisho uba ungangayenzi lona but ibingekho lento yokuba inganababona abanye abantu xa beqala ingoma uPaul ba lo muntu ngoke bebhekha pha ubengenangxaki sikwenza mkhulu wena sikwe kodwa xa sekunikwa yena i-microphone Jesus sikwenza mkhulu wena kusho lo muntu ufuna simperceive as being spiritual. Kangaba nabanye abashumayeli bade bazenza ngathi bayalila mgenzana iza ngaphambili xa ujonga komenka because indoda ayifane ibe nelizwi elincancazela inyembe zingekho ngomama abagxwalayo. So thina xa kuthiwa uyalila ngevoice sube solilile ngenyembezi ngabafazi abantu abagxwalayo. So ngoku uPaul lo mshumayeli bayalila nyani nosisi bayancedisa pha xa umjongile womenkama lo mshumayeli kangaba omnye sikaza siye kulo sister Ntshebe weme apha eca kwami ndimjonga kanje lo wendibiza pastor pastor ndimjonga kanje uyathetha ungathi uyalile ebantwini ndiyambona ayilile le ndoda cha ine voice of deceiving people with perception. Yabona ngoku abafundisi abanjengathi kuthiwa banamoya and majority yabantu abamnyama abafuna ukucawecawenza abelungu because bathi ziyabanda. Ngeke manje uPaul ba lo mzalwane uyasazi isingisi uyazazi izingoma zesingisi kodwa akazuye ecaweni yabelungu because when she perceives them i-look of them i-appearance imbonakalo yababelungu ingathi abekho moyeni because ufuna abantu abamnyama abazokwa phansi benze yonke into ube ungafike ecaweni abalungu uclean abelungu bangena ecaweni baphume bese clean and abelungu abaphuma madimoni kakhulu ubani yabaphawula amadimoni apha ukuthi that's why nabantu abesikolo bayadlala ngabefundisi umntwana uba akafundanga nje kuzobhalwa imaths uvela qala sekuseni phakathi la kuthe makuyolanda umfundisi uncwangule
xa efika nam umfundisi kaNgcwangu ngegama likaYesu avela alale phansi umntwana nabe kuthi hayi kumgqibile umfundisi abe sevuka umntwana xa sekuphele iperiod kaba nansi ke neplangeni bake benza lonto babizela kwioffice ka-deputy kuthiwa mandithandaze uthandaza masifesi babethe abantwana bafe bavuka abantwana baye eklasini. So abantwana once bangafundi bazonibetha nge-deception, bazonibetha nge-appearance of being demon possessed. And abazalwane bangoku umntwana amadimoni bambona ngengaphandle lakhe. Umuntu kwathi secaba unedimoni. That's why abanye ufika xa bekuthandazela bekubetha. Ube kwathi yo kuthiwa phuma nibangaphi? Bethe esiswini. Bethe emqolo abanye omnye uphala ba ucinezela esifubeni. Ubukwagxumalaza kuthiwa ngamadimoni lakha la. Ubuke wathi ndiyekeni kuthiwa liyazithethela asikuyekwa wena niba ngaphi ndiyekeni andinodimoni uthi uyasiqhatha ulilo. And ke ngo uyabona ungathi ufe ke ngo because kaloku unini icinezele kuthiwa liyathetha phuma. And uba ngaba uyeva basokhamekile niyandibulala kuthiwa yifa demon ndiyakutshisa niyandibulala. So abantu bangoku ayikho discernment, akukho ukugxila ekuhloleni, sihamba nabantu abaninzi. Uba into ikhe yalandelwa abantu abaninzi iright ukuthi inyaniso siyibeka kwisikali sevoti. Nomfundisi oright asimboni ngokuba genuine kwegospel, asiboni ngokwe-character efana noYesu, sibona abalandeli uba kulacawe kugcwele kangakanani. Kaba ndiyathanda shem ogqeberha baqhuba kakuhle pha bayi-5 elusikisiki bebeyi-2 ngala veki kunguzi nalamfana bekunini apha benguSiyen kodwa bebekhona nabanye this week bebeyi-3 bengolesibini bebeyi-3 Tuesday bebeyi-3. So asinamsebenzi, we are carrying the gospel. Into ebalulekileyo bazalwane silwe impakamo. Uzibona kanjani ba uphakamanga? Uzibona ngoba ziya babekhona nokubabonayo baba right kodwa bengacawi nawe. Uba sivele sayicawe right sodwa hayi mavesi khona bangasirongwa thina ngoku nam ukuze ndizibone bi judgment yami right kuba akabe khona umfundisi endimbone right like libe khona ibandla endilibona li right elibona lasenza kakuhle then ndibona uba we are among but the few masimfaka the few because most yecawe kuyagidwa and badlala lamakhwenkwe keyboard lamakhwenkwe keyboard sesazi baba abalilisa kanjani abazalwane. Ayazi ba abagxumisa kanjani, ayazi ba ayinyusa xa kunini, ayihle amanini jonga kanje. Bona umshumayeli sithi. Bona umshumayeli eziva naye. Then abazalwane ngoxa ebona lo mshumayeli amane sithi iperception it uspiritual. That's why in the city ijudgment yethu masiyazi uba siyithetha kwi-context of perception versus intentions. Then into enye sihlolayo kuthiwa zihlobo musana usuka nikholelwe nje nanguphi na umoya. Wonke umoya uvavanyeni, wonke umoya uvavanyeni nikhangele ukuba ngaba uvela kuThixo na. Kaloku baninzi abashumayeli abanefuthe lobuxoki abajikeleza elizweni. Yabona into endiyiphawulela ngoku apha eSouth Africa uba kufika umuntu wase Nigeria okanye eGhana kuze kugcwale kwi-crusade yakhe uvela abe ngufather wethu. Upapa lo mzalwane ushiye ufather wakhe uye kula father. Why? Ngenxa ba la father une crowds. And into endifuna ukuyitsho bazalwane mina ngicingela uba umuntu one crowds nguyena befamba umoyi kakhulu. Ningena baphawula befundisa sibamema apha uba imajority yabo abanazi crowds. Ingakumbi abadala. Khona utata omdala apha besimeme emthatho ngicela umbiza online. Niyamkhumbula? Besimeme emthatho ngobe sivula indlu. Ubephethe apha eAFM but uyambona bayekho popular. Akekho popular kwakuma AFM. Because umzekelo ngoxa kuthiwa iredoubt imemela tata befamba thina siyi-Christian family siyogcwala apha.
befamba onke amabandla asebhizana athi naku umuntu wenyani. Ingxaki kukuba abantu aba-right i-perception, imbonakalo yabo akho nto itsalayo. Akanamtsala la tata uhlonitshwa ngootata abadala abanee-ministries ezinkulu, kodwa xa uzofika apha kwabafana base-AFM nootata bakhona abamboni njengomuntu omkhulu, because i-perception deceives, it's very deceptive. So that's why nsithi abantu aba-right masingabahloli ngokulandelwa uba balandelwa ngabantu abangaphi, masibahlole. Umzekelo nantsi ivesi uMatthew 7:13, okay babe, Matthew 7:13. And nike nePaul emchagele zikhona icawa evele igqiba ukuvulwa. Uvela uthi uyayibona igcwele. Nami ngandibona hayibo lo mfana ugqiba uqala ngoku sebebangaka abantu. Ube soyomamela intshumayelo. Uyayiva le ntshumayelo manje, kule ntshumayelo i-intention kukubagcina abantu. And then i-perception ke ngoku yenza ingathi intention kuba sezulwini. Lo mntana xesha la Zulu lo. Yes, bye. Khona othi yathi enye inceku tata ishumayela yathula ikeyboard maybe about 10 minutes, yabuza ukuba i-expensive kangaka ikeyboard ithengelweni phela. Come on, keyboard. Yiza. Hamba nam. Banoyolo hamba nam. Now, kangaba bazalwane abantu abaninzi badla ukuthi ndi-critical kuba ndivele ndizibandela. Kutsho bona. Now, ngomphi utitshala wakakhalisela ikeyboard? Akekho andithi. Ngombe umshumayelo kathi xa ishumayela mane guqanga. 1 + 1 is equal to bendini. Ngombe utitshala, sorry hey ubashumayela baninzi. Ngombe utitshala othi xa ititshala 1 + 1 is equal to 8. It's equal to 8. It's equal to 8. Babe sebathi but yes teacher. Ayenziwa lo esikolweni andithi. That's why esikobani abantwana, okay, shame, get beve abantu be-maths kakhulu. So lithi ke bazalwane bam, uThixo makasincedeni singalandeli umuntu othandwayo, singalandeli umuntu onabalandeli, silandele umuntu esimhlolileyo, sambona uba singafellowshipa naye, sambona singamreceive, sambona we can believe him, sambona ukuthi we can follow and promote. Andaba ikhona ishileko zato zi4 zika why we Ndingaventi ndiyabona uhoste abantu lapha abefundisa ngamadimoni baphunga kwakho ngumzalwane wami. Selibona kwifoto nansi le nyengelezi idla kulomzalwane. Ndiyakubona nosono ipini ifake ezingaka. Ewe awuququzeli ulungiselela umuntu ongakhanga umhlole. Sithi sihlola ukuze sithini sifellowship naye, sihlola ukuze sithini simamkele, sihlola ukuze sithini simkholelwe, sihlola ukuze simlandele, simpromote. Asimpromote umuntu singamhlolanga, asimrecommend umuntu singamhlolanga. Kangangoba ngoku ndifuna nonke Christian family xa kuzo bakho i-guest speaker mhlambi engumuntu endimaziyo, uba nizoya kwinkonzo ya late funa negotiate nam. Masithi sino kuzoshumayela apha emagate umuntu noba ngumuntu endimaziyo okanye ke ndive ndithetha ngaye. Andiniyazi ba emalanga sine afternoon classes. So ke ngosuba sure wena ubuzoyi-attenda lo mvuselo suthembisa uba sivile ubuza apha emagate silapho. Apho ungafana uthembise kuxa kungomgqibelo ekseni nasemini kuba asinayo i-live streaming, kuba usazi ukuthi lo muntu nami ndimande mmamela okanye xa uthiwa kufike uPaul Washer ngokwapha ke kuvela ukuthi tata uPaul Washer ndeva utata umfundisi wethu mane kubukela silapho. Hayi awukho lapho kweza late,
because a Christian family sine afternoon classes every day. Ndivakele kakuhle live. Yeah, gogo andikhaleli sisibukele live wena ubumamele enye into nobi right na. Anti abantwana xa bene afternoon class kulindeleke uba beze kulo afternoon class noba bebezoya kwenye afternoon class yesinye isikolo because apha sihamba ngokwe syllabus yethu. Into enye sihlola make sibale into sizihlolayo ke. Into sihlola ivangeli leqala. Sihlole omoya. Sihlole abazalwane. Phambi kokuba sibathini sifellowship nabo, phambi kokuba sibamkele, phambi kokuba sibakholelwe, naphambi kokuba sibalandele and promote them. Into enye esihlo yemadoda. Into enye esihlolayo. Churches. Yeah. Genuineness of the church, genuineness of the local church, genuineness of the local church. Fanele sihlole ubunyaniso bale cawe. Hey zininzi icawe ngo. Hey ziya zixakile uba ngasothi akucawa akubefundisi. Aba bancinci befundisi bakho. Awubuncinci ke anangxake mhlawumbe noYesu wemncinci kodwa abana kwa background yamfundiso. Into abayibonile babone obekhwaza waze walandelwa kakhulu bayakhwaza. Hey uyabona ngo kangoba abefundisi bango xa beshumayela uda umsizele xa ekhwaza ufike elamba adalanga uDotheko uma ulambile uthi uyalambisa. Omnye uPaul ba lento ayibiza ngoba intshumayelo ingathi befamba uyimbongi. Indlela ayibeka ngayo and abazalwane usho abazoyiva yonke lento. Cha into abazoba khona bazoba impressed. Xa sobabuza ba hey impressed uthi bekumnandi kulemvuselelo. What impressed you? It was a perception. It was the look, especially umfundisi oshumayela into omgenzana engakuthinti kwanganto. Uphuma discharge because into ebezincokolela nje. Etswina. Abanye bayatswina. And ke bazalwane into nebangibandi igxeke lento yokutswina. Uba ningake niye Bible College. eBible College kukhona into practical theology and then kube khona into homiletics. Kwi-homiletics ayenziwa lelo gijima naleyo bani lapha ezantsi ngosendigijime kakhulu. Befama ndipha ndingabuzwa ngopha bandenzani apha. Because kufanele khona into ezibizwa ngoba zi-mannerisms. Zibizwa bayithoni? Mannerism. I-mannerism yinto othi xa uyenza isithele ofuna ukuyitsho. Kwa teaching kwathiwa zi-destructive mannerism. Or zazingafuni ezo zinto. So naxa ufundisa ke okugijima kumzekelo xa igijima ngapha umshumayeli nina nithini? Ezinye zivezikhathala veze uba ziveze ngenyawo. Zisonga izandla zomasithi. Kuba kuyabonakala uba inzima lento and uPaul ba lo mshumayeli ke umshumayeli ogijimayo andithuba impressive. Umshumayeli ogijimayo nokhwazayo ebantwini abamnyama. I-perception imenza abonakale powerful. And these people have followers because nezifebe neziphingi nabo bonke abantu bayalandela pha abathinteki. And ukhona ke bazalwane oye akhwaze kodwa akhwaze imfundiso right. We don't mean we can condemn wonke umuntu okhwazayo. Kodwa ingathi ungakhwaza xa uthi uyavuselela ententini. Ngokwe-homiletics kuthiwa ivoice yakho mayimani sithi ingakhwazi kodwa ingathi be level ibe sezantsi ongathi ulalisa umntwana. Ungabe ne-lullaby sort kind of a voice. Khona othi hayi kabi kodwa ave bejija sometimes abashumayeli ungathi uye ngamabhongo kuba usazi utata won't have a problem uvele ufike kuyijunk yodwa. Ingxaki ijunk imnandi.
Hayi ke ndizotsho ke eyokugqibela namhlanje. Enye into emasiyihlole. I-local church, the genuineness of uspirit kalongu 1 John chapter 4 verse 1. Matthew 7 zip false believers. Thank you. Yes, u13 kaloku ubesiya phaya kwabantu balandelwa kakhulu uba isango lenjani ngenani ngesango lemxinwa masimfundeni naye. I think it should be under local churches. Thank you. Because the local churches, zikhona local churches ezigcweleyo. Ezigcwele kuba kuthanda uThixo. Zikhona ezigcwala kuba kuthanda uThixo andithi. Kodwa zibe khona ezigcwala kuba zine perception. Mhlawumbe ibuilding inhle, kune hospitality, is something that has nothing to do with the gospel. Ngenani ngesango elinjani elimxinwa kungabi ngelibanzi kuba abangena ngesango elibanzi bahambe ngendlela ephangaleleyo basinga entshabalelweni yaye baninzi abenjanjalo. So qhubeka kube sekuthiwa ke abangena ngesango limxinwa bahambe ngendlela ecutheneyo basinga ebomini yaye bambalwa abenjenjalo. That's why nase CFA that the city we shall not be many, because nakuyesu siyamazi ba wayene crowds as abene disciples. I-disciples were fewer than the crowds. Balumkeleni kuthiwa ke abangena ngesango limxinwa bahambe ngendlela ecutheneyo basinga ebomini yaye bambalwa abenjenjalo. Then verse 15 abesele ingena ke ngo eyofaka abashumayeli. Balumkeleni abashumayeli abaxokayo abo beza kuni bezifanisa negusha bengathi bayanithanda kanti ngaphakathi bazingcuka eziqwengayo. Ndikani beve nabanye abashumayeli ufike bebethi isishumi. Uphawu ba ebethi isishumi nje unemali ezininzi zo 1 on 1 ezingaphezulu kwezishumi ezi. Uphawu ba isishumi sakho bekuzoba yi120 kodwa 1 on 1 yi5000. So kuthiwa lala gusha ndikuchebe. So ndizama ukuthi ke ifuna ke singabazalwane si test everything spiritually because singaqhathwa. Number 4, the genuineness of the Jesus being preached. Number 5, the genuineness of the Jesus being preached. Funa sijonge uYesu oshunyayelwa apho uba nguYesu wenyani namcakela, because bonke abantu ngobathi bashumayela uYesu. Ukuze ubone uba umuntu akashumayeli Yesu zama ukwazi uYesu. Sithe number 1 i-gospel, number 2 believers, number 3 spirits, number 4 church, number 5 Jesus. Bese ndimtshela teachers beningamtsho officially. Yeah. So maso singene first sisigqibeke. Number 5 sithi sijonga noYesu oshunyayelwayo. uYesu ohlele ephilisa yonke lemihla. Andithi uYesu zangazele uzophilisa mgezana because babese bevele bephiliso Elisha akade. Yayisevele bekhona abantu abaphilisa kangoba oyena mvangela mkhulu amanga abavangela abakhulu nguYohane. uYohane zangaphilise kwamuntu. Kodwa uYohane is deemed to be greatest evangelist. Akomntu aphilisa webaptiza abantu qha ethi guqukani. Then elandelayo into esiyijongayo spiritual leader or pastor. Spiritual leader or pastor. Sithi umfundisi phambi kokuba simthini si fellowship naye. Phambi kokuba simamkele. Phambi kokuba simkholelwe. Phambi kokuba simlandele simpromote, we have to judge them. The genuineness of the spiritual leader or pastor. Uyazi ngamanye amaxesha umfundisi uyakwazi uniphatha kakuhlani income so that nehlise nemondle ningahambi.
uphalwa unigcinile kangaba kukhona omnye umfo ebengcola naye sithi umfundisi wakhe ebengcola naye caba umane emnqanda suqinisa kakhulu uthi into ebangaba athi mangaqinisi kakhulu ngenxa yoba ayisekho indlela angaphila ngayo baba ngancipha abazalwane pha akazohola mangaqinisi kakhulu lo mfo ngwalapha ecaweni lwebenqandwa kuthiwa mangaqinisi kuba ubuthe waqinisa kakhulu bazovele bahamba abantu vele yehle imali so uyayibona nguyi-intention aba yimali kodwa i-perception kwabaya bangathi abajajwa ingathi luthando. So that's why you can be fooled by how people act around you ngenxa ba awazi bafunani. Lastly, siyitshile genuineness of the preaching. Isizophela apho namhlanje sizawuqhubeka nale ntshumayelo. So intshumayelo bazalwane mayibe mnandi kuba i-Christ like. Bhala lapha ngezantsi ibullet enzeka sikwazi basiyimejarisha kanjani. The preaching should be then ibullet yokuqala Christ like. Number 2, the preaching should be true. Should be true. Not ubivakala kamnandi. And lastly, it should be edifying. Xa kuthiwa intshumayelo yakho edify mchazele ithetha uba itshintsha indlela ocinga ngayo iyakutshintsha iyakulungisa ukuba ufane noYesu ayikulungisa uba ulanto ukutyebe kangabakhweli beke ndayisho apha ecala ndisithi I don't believe uba uThixo uyamphakamisa umuntu kuthiwa uphakamisa into engelutho ithini la ngoma cha ithini la ngoma kuthiwa uyayiphakamisa into engelutho ayihlalise namakhosi thina asiyibelieve lo Christian family uba uziya ngo angapromote aphathe pha kwamasipala yi-promotion ngokwe-language yase msebenzini apha ecaweni akho kwa asilifuni igama elithi success asimfuni congratulations asilifuni igama elithi God is lifting you because si believe ukuthi uThixo he lifted us up sonke uThixo usiphakamisile wasithatha phi eludakeni wasibeka endaweni ephakeme so silintshumayelo ukuze ibe right it should be Christ like noba iyakhwazwa noba itsholo phansi xa sithiwa it should be Christ like it should be according to the teachings of Jesus faka kwi-brackets mzongane u-Christ like that is it should promote the teachings of Jesus and his attitude. Intshumayelo may promote the teachings of Jesus and his attitude. Okwesibini, it should be true. It should be true. Then ungafaka phambi zongana ku true. It should be true biblically. It should be true biblically because intshumayelo e-true mchazele ayontshumayelo eyinyani intshumayelo eyinyani ngokwezibhalo and then okwesithathu it should be edifying that's the edifying changing you to be like Christ and ukuze uyibone intshumayelo yakho itshintsha izobe iphikisana engqondo yakho because uYesu waphila impilo edifferent ube sofaka ke pha ekugqibeleni First John chapter 2 verse 6 the ntshumayelo mayikufanise noYesu mayingakwenza unqanelwe imali mayingakwenza unqanelwe ubutyebi mayingakwenza unqanelwe izindlu mayikwenza unqanelwe ubulungisa mayikwenze unqanelwe into ezazinqanelwa nguYesu and into endiyiphawulayo ngokuya usindiseka kakuhle uyufundiseka kakuhle abantu baya belingana kuwe because uyibona uba yonke into abanayo uyabona nje abanihlela lapha ngo siyalingana ngubani onemoto ngaphendlini khayikhombe ngoku khombe imoto wakho so uba ngaba singathathana ngohlobo uba into esiyenzileyo siphakanyiswe sabeke endaweni ephakeme sonke ngokulinganayo ubuthixo kangaba imost yabantu ziya abantwana abaninzi uPaul uba ngokube besafunda kulula uba umfundisi bamhloniphe bathumeke kodwa ufumana umsebenzi sengumistake ngoku
Funa uqiniseka kuba approacha indlela ethile ubukwane imali sefuna uvele nasefamily kuba njalo. Uphala umntana xa besafunda bebamamela abazali kodwa xa semdala sefuna uba ngumzali apha ebazalini. So fanele sazi ke ukuthi a Christian family we don't believe in God promoting people. We believe ukuthi we were lifted up once. Yonke enye into is God sustaining us, is God equipping us, is God giving us a resource to serve one another and to serve Him. So those who say they live in God should live as Jesus lived. Sithi ke nilumkele bazalwane bam impression. Uyabona umzekelo xa ufika apha ecaweni ungavela ubone nje umfundisi ongabacingeli abantu. Gqibela kwi-NV 200 gqi ifridge zezo zicaweni. Uthi kuse ifridge ipaint yaselobi, ipaint yasesikisiki. Kanathulanga kamalungiselelo appreciation i-20 yokuye lobby ngo-sacrificial ongathi uyamemeza next year. Uyabona uba ingathi asicingelwa apho kodwa kona ukuhlala phansi ube nento ethi uYesu ebezothini. Uzofika phaya kuthiwa uYesu gave his life for umsebenzi kaThixo. uYesu xa wethanda abazalwane ngewaba rich. uYesu engayiyeka yonke lento yokuba bazosifela apha avela afika akhupha imali phaa ezihlanzini. Anti uYesu wakwazi ufumana imali enhlanzini ngengavela abe yimillionaire. Niyakhumbula uYesu wakwazi ukondla abantu more than 5,000 ngezonka ezinhlanu nefish ezimbini. So uYesu engavele nje enze show ubapha emhlabeni uzoba sistar. So umuntu ovela afike elizweni lonke abondle ngesilayisi i1 atsho abe ngumuntu omkhulu. So uYesu zange azofuna ubukhulu, zange afuna upromotwa. Ubuke umfundisi sithi uThixo uyakuphakamisa ngoba ndiyakubona vele kuba lo mfundisi uyandiwisa lo because mina ndaphakama once. All right, cela ke siphakameni kuba saphakama. Kutheni kufanele sihlole ngokwakamoya? Kufanele sihlole ngokwakamoya ukuze sikwazi ukufellowshipa nabantu abaright, ukuze sikwazi to accept abantu nentshumayelo eziright, ukuze sikwazi to believe intshumayelo abefundisi zonke ezazinto sizikala against that and in order to follow and promote the right persons. Akhonto imbi njengobona abazalwane babencokola umfundisi wrong. Imbi uthi ufike nomzalwane lo umaziyo epromote umzalwane wrong, omnye epromote icawe kugidwayo kube senziwa lanto engathi umoya. Kaba iya irritate lanto because uyibabona abantu bakhona ingathi bazama nje bazifana insuku. Yebo le cawe yonke imihla nihleli nomoni ngxolisa oko. Yonke imihla kuyaziwa nje uba khona ixesha apho uzothiwa ningene kumoya ke ngo. I think for me it's too predictable because umoya ingcwele solo usilindele anything angayenza. So fanele ngokusiye kaba khona into ekuye kuthiwe xa ichiwo mgenza kuthiwa i-mystery of God. Kuthiwa i-mystery of God ikwenza ube more powerful because uhlele unento ethi uthi xa ndemazi uba ngenzani, uthi xa ndemazi ubufuna ukwenzani. So leyo kuvela umazi yile yenza ungayamkeli le ayenza ngalo season. So fanele ngosimazi uba uThixo wethu usebenza ngendlela eziphakeme. Sizawuzazi ngokuba sihlale kumoya wakhe. But ndiyanicela ama Christian family akhe nihlole izinto eziyi7 veza ke na wonke umuntu omameleyo khake nijonge man igospel eshunyayelwayo, khanijonge abazalwane ongathi umuntu xethi ndisindisiwe okanye kuthiwa icawe igama layo uvele uqiniseke uba icawe even if inomnqamlezo ngaphandle yazi ukuthi yi-perception le. So don't just perceive and follow, don't perceive and believe, don't perceive and accept. Look deeper and also look at the spirits. Next, then you have to test and or judge the genuineness of the local church. Ungavele uboni igama elithi AFM uvele uthi ngabasekhaya ke apha because uzongena AFM nigide nisuka okanye vele into kuhamba niyodla inyama ingakumbi inkomfa zamadoda. Inkomfa zamadoda nje zidume ngenyama
kuvele kojiwe kubraywe bese uthi ibinkulu inkomfa. So masazi uba yonke into noba isivisa kamandi, but we are still going to judge it. Noba iyasisupporta noba iyasivindicator in our false beliefs. Cela ke sivala amehlo. Abazalwane bethu abaninzi ebebecawe right bazishiyile because i-perception ibingathi izikhohlakele. Abantu abacawe wrong bahleli because they are serving their desires. Ngola hlobo kuthiwa abantu beqobela befundisi ngokuthanda according to their desires, not according to the desires of God, not according to God's interests. Ufuna nthandaze nawe uthi kwakunika iskill of discerning, iskill of judging. Into enzima kakhulu bazalwane to judge. Abantu abaphandle they are convincing. Intshumayelo abaphandle they are very convincing. Omnye akwazi uba ashumayele into right for 10 minutes abese eshumayele junk for 50 minutes because it deception inentwana yomxoki nento eninzi yenyaniso. We really need the wisdom of God. Thixo wethu namandla siyacela Thixo wethu uba usincede ngomoya wakho ingcwele usinikeze the gift of discernment. Sivile Nkosi uba singayikholelwa yonke imimoya kodwa ngosihlole singababhekeli phansi abantu abasetyenziswa nguwe, singabajongi ngokwamehlo according to the naked eye, singabajongi ngokwethu abaziqhubayo before we validate them, singabajongi ngokwemizi abanayo, singajongi ubukhulu nobuhle bamabandla, singajongi Thixo wethu namandla ingxolo ekhoyo, singajongi the deception of thinking that we are right, but Thixo wethu namandla usinikeze the depth of looking deeper into the things that are spiritual. Ukuze Nkosi singalahleki sesithi sihambe endleleni, singahambi singene ngesango eliphangaleleyo, singahambi ngendlela ephangaleleyo, sihambe ngale ecutheneyo engathi nzima, engathi nemithwalo. Thixo wethu namandla, as long as we are like Jesus, we pray in the name of Jesus. Amen.